Una balada. Bueno, esta canción fue dedicada a mi hijo del medio. Una noche de fiebre. Bueno, no importa. Está, fue operado. Los invitamos a todos a bailar. Los invitamos a entrar a escuchar un poquito. La canción se llama Mi Ángel. Va dedicada a Choy. A mi amigo Choy. Es mi angelito. Todos tenemos un ángel que nos cuida de donde esté. Para vos, abuelito querido. Afinar la guitarra. Suele pasar. I need a girl. I need a girl.
Gracias. Que vengo a tocar con mi compadre. La canción se llama ¿Dónde estás?